Syalom man kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu kekelengenku, tentu kabar sukacita i bas kami nari. Kam pe bage lit keriahen ukurta i bas Tuhan, amin pe i bas ndalani kegeluhen enda la bagi ukurta. Tapi kita masih tetap memberi diri kita kesempatan hidup yang Tuhan berikan untuk sipakeken ngikuti PA Moria minggu enda. Semangat kita kerina, bereken waktu yang terbaik untuk Tuhan, boleh kita terima kembali bagaimana Dia mengajar kita. Gelah i bas kita ngikuti PA Moria enda, tambah gegeh ras kepentarenta iban Dibata, si pindo lebe gegeh i bas pertotonta. Ikataken kami bujur i bas lias ate ras kekelengenndu si nemani kami. Ajari kami nuriken kebenaren Kata Dibata, gelah enda jadi pergegeh man kami kerina. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Kekelengen kami Moria, mari sioge Kata Dibata, erpalasken kitab Esekiel pasal 13, ayat 17 seh ku bas ayat 21. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Nina Tuhan, "Genduari, o manusia si ermasap-masap, perdiatekenlah diberu-diberu si lit i tengah-tengah bangsandu si erbahan nubuat. Ernubuatlah kam kerna ukumen. Janah kataken man bana katangKu, Aku Tuhan si erdolat nindu, 'Cilaka me kam, o diberu tukang nubuat. Itamakenndu ajimat i bas pergelangen tan kalak kerina, bage pe tudung penangkal i bas takal kalak, gelah alu si e banci ikuasaina geluh kalak si deban. Atendu engkuasai pate geluh bangsa Dibata, janah ipakendu kuasandu guna kepentingenndu jine. Ikaruskenndu Dibata i lebe-lebe bangsana lako ndatken piga-piga engkerauk gandum ras piga-piga ncepik roti. Ibunuhndu kalak si la ersalah, janah kalak si patut mate ipelepasndu nggeluh. Guna si e iguakindu bangsa Dibata janah tek ka ia man bandu.' E maka genduari bage nina Tuhan si erdolat, 'Ciga ateKu ngidah ajimat-ajimat si ipakendu i bas pergelangen tanndu e, sebab alu si e atendu engkuasai pate geluh bangsaKu. E maka Kusintapken nge pagi e i bas tanndu nari, jenari Kubebasken kalak si ikuasaindu. Kusintapken me tudung penangkalndu, janah Kubere bangsaKu pulah i bas kuasandu nari seh rasa lalap. Kenca bage itehndu me maka Aku kap Tuhan.'" Cibarendam Kata Dibata si ogeken kami, yang menjadi inti perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, alu tema senina Moriaku, Kuasa Dibata Erdolat. Syalom ras mejuah-juah man kerina si kukelengi i bas Tuhan. Kam kerina Moria, salam tangguh, salam hebat, salam sukacita, salam keleng ateku kam kerina. I bas kita ngikuti PA Morianta enda, tentuna adi ngerana kita kuasa Dibata erdolat, ini kapan, di mana, dan bagaimana boleh kita rasakan? I ja buktina kuasa Dibata e erdolat i bas kegeluhenta? Salah sadana uga kita mengimani, uga kita menyikapi kehidupan kita, baik dalam suka dan duka, baik dalam gagal ataupun sukses ras si debanna, kegeluhenta enda enggo kita tetap enda berorientasi dan bersumber kehidupan kita tetap ku Dibata ngenca. Artina, kedolatan dan kuasa Allah itu tidak pernah tergeser oleh situasi kehidupan manusia. Uga enda banci jadi? Karena kita tetap hidup dalam pimpinan Tuhan. Karena kita tidak lari dalam koridor ataupun rel kehidupan kita, dalam pimpinan Tuhan tetap menyertai kita. Sekali kita keluar dari aturan Tuhan, di situlah iblis memperdaya kita. Satu detik kita lihai dalam mempergunakan kekuatan kita bersama Tuhan, di situlah iblis berkuasa dan bekerja bagi kita. E maka intina kel i bas kegeluhen enda, ola bere sedetik pun i bas kegeluhenta kita keluar dari kehidupan persekutuan yang hidup bersama Tuhan. Gelah la lit kuasa iblis si katawari pe melihat kelemahan kita, di situ dia memperdaya kita. Jangan kasih kendor, Moria. Ula bereken kesempatan. maju terus, cidahken kuasa ras daulat Dibata i bas kegeluhenta. Salah sadana, mari kita melihat gelah enda jadi pelajaran man banta arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Sada hal si iangkatken erpalasken perikopta enda emkapen uga Esekiel Tuhan pakai guna banci mempersingeti, menjauhkan pengaruh daripada nubuat-nubuat si erbahanca cilaka bangsa Israel arah kehadiren nabi-nabi si diberu. Kai kin si ilakokenna man bangsa enda? Salah sadana emkapen nubuat-nubuat yang mencelakakan hidup bangsa ini. Berita-berita dan nubuat diberu-diberu enda kerina itu tidak benar. Bukan itu yang diharapkan Tuhan, tapi perbuatan perempuan ini adalah si erbahanca curna Dibata i bas kai si iberitakenna. E maka i bas ia erberita nandangi diberu-diberu kalak Israel i bas paksa enda, diberu-diberu enda gampang terpengaruh, mudah mengikut ajaran perguak-perguak enda ndai. Gampang terkontaminasi hidupnya. Kai penyebabnya? Karena perempuan-perempuan Israel pada saat ini tidak kuat akarnya hidup bersama Tuhan. La megegeh persadanna nggeluh ras Dibata. Sangat dangkal sekali akar iman itu dalam kehidupan perempuan-perempuan yang diperdaya oleh para perguak-perguak si mereken nubuat yang menyesatkan ini. E maka nina i bas ajarenna, iberitakenna man diberu-diberu kalak Israel, gelah kam selamat harus pakendu jimat enda si itamaken i bas pergelangen tan, si itamaken i bas perdempaken, si ipake dalam bentuk kerudung si enggo enda itabas-tabasi ras si debanna. Kerina enda gunana gelah kam selamat, terhindar dari mara bahaya dan lain sebagainya. Erkite-kiteken pengajaren-pengajaren nabi-nabi perguak enda ndai enggo keterlaluan akap Dibata. Tuhan mengutus Esekiel lako ncidahken kedaulatan Allah di dalam kehidupan bangsa ini, agar bangsa ini melek mata rohaninya, bangsa ini tersentak dalam tidur panjangnya mengikut ajaran-ajaran ini, agar bangsa ini bangkit kembali untuk menerima pengajaran yang sebenarnya. Alokenna pengajaren si tuhu-tuhu i bas kehadiren Yeheskiel erberita kerna Dibata. I bas Esekiel erberita kerna Dibata si iturikenna i bas beritana e, e me kap uga kuasa Dibata si erdolat. La banci lang pesehndu hukumen si nandangi ibereken Dibata si erdolat e nandangi kalak perguak si enggo meneken kalak si nterem enda. Jadi ngidah konteks si enda me, ate Dibata, jangan sempat diberikan kesempatan kepada hidup orang yang belum berakar di dalam Tuhan dari pengajaran yang menyesatkan mereka. Di situlah fungsinya kita erberita, kita saling menguatkan, gelah tetap otoritas kedaulatan Allah dalam kebenaran dan kuasa itu tidak boleh diambil oleh iblis. Tidak boleh diperdaya oleh iblis. La banci enda ipakeken kalak si la bertanggung jawab untuk mencari keuntungan bagi pribadinya sendiri. Adi sinen perikopta enda, senina Moriaku, masalah okultisme sampai detik ini masih ada di era kita ini. Labo nai ngenca kalak hidup dalam okultisme ataupun terlibat dalam perbuatan okultisme. Zaman modern enda pe lit denga nge. La gia ia terang-terangen tapi buni-buni ia. La gia turikenna tapi pusuhna terikat denga dengan masalah okultisme. Tek denga ia jampi-jampi, tek denga ia penglaris, tek denga ia ras si debanna, banyak jenisnya. Tapi kiniteken enda erbahanca iblis tetap menggiring dia hilang kesempatan untuk memperoleh kuasa ras pertolongan Tuhan i bas kegeluhenna. E maka arah kata Dibata enda, kerina perbahanen si ciga ate Dibata ula lakoken. Pas bagi pengarahen si ibereken para penubuat diberu erpalasken perikopta enda. Tidak ada kuasa yang lain selain kuasa Tuhan si berkehendak, si ngaturken kegeluhenta. Dolat kuasa Dibata e tetap ya dan amin. Ula darami dalin si deban adi picet ukurndu. Ula darami dalin si deban adi melala persoalenndu. Ula darami dalin si deban adi gagal ekonomindu. Tapi datang berseru kepada Tuhan, minta ampun dan pertolongan Tuhan. Sebab kedaulatan dan kuasa Tuhan itu yang akan membuat kita selamat dan tertolong i bas kerina situasi-situasi kehidupan yang kita alami. Enda me sura-sura Dibata arah persingen si ipeseh Esekiel nandangi diberu-diberu si ernubuat si la payo nandangi kegeluhen diberu-diberu si i bas Israel enda. Bage ka pe selanjutna senina Moriaku, uga maka kuasa Dibata e sitandai. Bagaimana agar kuasa Tuhan itu kita paham dan hidup dalam kuasa Tuhan? Hidup kita harus secara konsisten mengandalkan kuasa Tuhan. Belajarlah memberi diri, belajarlah memakai tutur kata, belajarlah membuka iman kita dan harapan kita kepada Tuhan. Ula kita la tutus, arah ketutusenta enda erbahanca kita semakin kuat. Arah ketutusenta tetap reh ku Dibata, mempercayai karya Tuhan, dan percaya akan karya keselamatan si enggo isikapkenNa man banta e. Atan kita ngalokenca kalau kita percaya dan setia kepada-Nya. La lit kuasa si deban, siakaten kuasa Dibata yang paling hebat, yang paling nomor satu, yang paling keren, yang bisa membantu saudara dan saya. E maka tetap jaga iman kita, jangan terpengaruh oleh rayuan dunia, jangan terpengaruh oleh ramalan dunia. Yang meramal hidup kita yang benar adalah pemilik hidup kita sendiri, yaitu Tuhan kita. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda, jangan kita tetap mengandalkan kuasa doni si erbanca bene kesempatenta memiliki iman dan pengharapan kepada Tuhan. Melala kal genduari kalak mesikel bayak, mesikel ndatken kemewahan doni dengan menghalalkan segala cara. Kalau itu bukan milik kita, Allah sanggup melepaskan segala apapun yang kita miliki. Tapi kalau kita tetap berorientasi kepada Tuhan, erkiniteken ku Dibata, si kin tetap ngajari kita hidup apa adanya sebagai anak Tuhan. Hidup yang diberkati itu akan memberi makna damai sejahtera bagi kita yang menikmati dan orang lain juga. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit dua si menjadi penungkunenta. Ogeken kami si pertama. Moria dua seh telu kalak nuriken kesaksinna, pernah iajuk kalak gelah make kuasa gelap, adi ikutkenndu uga ulihna, adi la ikutkenndu kai alasenna. Coba Moria kasih kesaksian. Pengalaman kehidupan e mungkin masa lalundu kam pernah mengalami hal yang demikian. Kesaksindu enda akan menguatkan dan mengembalikan Allah itu berkuasa bagi kita. Ula mela-mela, masa lalu kita memiliki masa lalu, tapi masa depan kita, masa depan yang indah bersama Tuhan. Saksikenlah, gelah arah kesaksindu, kam pe semakin dikuatkan, orang lain juga semakin kuat mengenal Tuhan. Nomor dua, Dibata erdolat, erkuasa, keputusenNa si jadi i bas geluhta. Uga dage sikapta ku lebe wari enda, sikap kita adalah bagaimana kita menata kinitekenta si benar, mengenal Tuhan dengan benar, itu adalah sebuah proses kehidupan yang harus kita jalani. Ula kal kita la tek man Dibata amin pe berat kegeluhenta enda. I bas Dibata seberat-berat apa persoalan dan beban hidup kita, hanya ada di dalam Tuhan kita memperoleh jawaban yang pas sesuai dengan apa yang kita inginkan. Belajarlah setia, belajarlah tutus, belajarlah mengimani apa yang Tuhan berikan bagi kehidupan kita. Enda me kata Dibata si banci peseh kami sebagai bahan PA Morianta minggu enda, tambahindu tole senina Moriaku. Pasti semakin kita tambahi, semakin diperkaya kita memahami firman Tuhan ini. Selamat mengikuti PA Moria, tetap semangat, salam kekelengen man bandu, Tuhan Yesus memberkati. Kita berdoa. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Aloken kerna kegeluhen kami si dem alu kekurangen. Perlengkapi kami, Tuhan, gelah keleng atendu mpegegehi kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.